Tawagay ang pangalan. Nay Clara, Dawaton ko ikaw dawaton ko ikaw na akong pinakaslang nga akong pinakaslan, asawa, sugod nining adlaw kung sugod aning adlaw, kung saad kanimo ako musaad kanimo, tubangan sa Dios atubangan sa Dios, diini mga saksi niining mga saksi, na ikaw lamang na ikaw lamang ang akong tugma akong higugmaon sa kalipay, o sa kalipay, sa kasakit, sa kasakit, sa kawadro, sa kawadro, sa kadagaya, sa gaya, sa balatiya, sa balatian, o sa kapiskay. Ikaw ikaw akong mahalo, akong mahalon, unungan, unungan, samtang ako may pinabuhi. may kinabuhi pa. Sunod. Tawagay ang pangalan. Tay Marvin, Dawaton ko ikaw dawaton ko na ikaw, akong pinakaslan sa bana akong pinakaslang bana, ng kanino, ug kanimo, ako musaad, ako musaan, atubangan sa Dios, atubangan sa Dios, diini mga saksi, niini mga saksi, na ikaw lamang, na ikaw ang lamang akong higugma, ang akong sa hinumaon, kalipay, diya sa kalipay, sa kasakit, o sa sa kasakit, balatiya, sa balatian, sa kapiskay, o sa kapiskay, ikaw ikaw, akong mahalo, akong mahalo, akong unungan, ug akong ulungan, ug kanimo, akong ihala, akong ihalad, akong kinabuhi. ang akong kinabuhi. Amen. Amen.